Hjertelig velkommen á Fitnessport-meistaramótið í 301 tvímenning. Bullseye. Ég ætla að biðja ykkur einn skilaboð frá Bullseye að breyta spjöldunum hérna niðri upp við þetta vinstri höndin löp niður, að vera ekki að kasta á þau. Og setja ekki svona hringu utanum þau upp, þannig að það nóg spjöldum henni til að hafa sig. Og líka hérna hægra menn á niður. Við skulum ekki verið mikið jú, við erum bara okkur hérna líka uppið við. Það spila hérna 15-16, 5, 9 upp á sviði og 12. Við spilum best að 5. Fyrrnefnd lið á liðlablaðinu byrjar að búlla og búllið gengur í gegn. Og sá leikmaður sem að byrja fyrsta legg í leiknum þarf að byrja alla leiki í þeim leik. Við megum skipta á milli leikja, ekki leggja. Aðeins vatn á gerfisvæði, burt með allt kaffi og allt svona sem ekki vatn, takk. Og slökkva á símum eða setja það á silent. Það eru 16 börn í karlaflokki og 5 í kvennaflokki. Stelpurnar spila hérna á 15 og 16. Ingibjörg Kitta, Svana Árdís, Ísabel Sara, Brynja Arna og Steinunn Sandra. Þið getið spilað 2 leiki og 2 spilum. Eitt lið skrifa. Það fara allir upp. Kann fóra mókandi. Riðl A, spjaldi 5, Snorri, Kalli, Stenegg og Sigurður, Jón Skúli, Hallgrímur, Atli, Kolbeinn og Daniel. Taka við riðlablaðinu. Riðl B á spjaldi 12, Þorgeir og Óli G. H, Ási Siggi Dóm, Jesper Sigurgeir og Páll Sævar og Atli. Riðl C á spjaldi 9 ég og Bjössi, Hólmar Arngrímur, Árni Alexander og Ægir og Sævar Hólmar. Og riðl D sem eru á sviði, Vítor Kamil, Hallgrímur Davíð, Pétur Alexmáni og Jón Björn og Gordon. Ég var að skrifa því til loks. Er það 11? Við byrjum okkur 11. Og bara að lokum þá skulum við bera virðingu fyrir andstæðunum, virðingu fyrir leiknum og virðingu fyrir okkur sjálf. Gangi okkur vel, game on!
Finnst ykkur ekki kalt í þennan?
Ég verður ekki að hægja það, sorry. Mér var svo skrítið, sko, að ég var að koma bara allt í einu þegar hann hefði í völdum. Það var fyrsta einn. Ítt og Ingibjörg. 56. Já, ok. Já. Hvað er það að taka á það? Alveg verið búin að vera á aðeins og spurning. Ég er að klára þetta. Grænt.
back with a booyah!
Nei, það eru hérna sendirar hjá viðtökunum. Já, það er, manni vantar svona
Kattinn. Það var kattinn. Voru ekki að byrja? Kemur ekki með nema fyrir þeim. Já, það er ég að segja og ég var nefnileg. Já, ákveður og samtíðir. Steinan og samkvöldur að búa. Er það ekki til blæðum? Jú. Ég er bara tilbúin. Er búin núna? Grænt. Þá er það Steinar sem byrjar og hjá ykkur er Ingibjörg.
Sá okkur að hann mæta. Steinun og það er eða að skrifa tver skrifa já, það er að spila á
annað fyrir af því. Það er samkvæmt blaði. Samkvæmt blaði, já. Við búlum fyrst, við búlum núna. Byrja þú bara. Já. Já, ég byrja. Bella.
Er þetta inni 14?
Ef ég væri sjóður, þá myndi ég allan daginn gera það. Ég væri það ekki, en það er eða líka. Hver fyrrnefndur á blaðinu? Já, ég er henni. Tíðarfís. Er það? Já, ég er lengst. Það verður að sækja þig á línu. Ég fylgir mér bara. I was born with troubles. Spilum við að vera kynnis, já. Ég vinn á leikskóla og þannig að þetta er áskónilegt. Ég er að tala um lög og núna. Lög sem var... Já, og verðin það, já. Ég hef mýst jóla sem að bjóð til það. Nei, Sandra. Mamma, sjá. Tilbúin.
Ég hef fletti bólunni.
Frittare.
ert ekki kastað heimskjald, sko. Sara. Arnar. Seriously? Ekki? Jú. Þú hættir. Þetta er þess að ég hef allir verið nógu lélegir til að vinna saman. Sjöfn og Gilda og Ingibjörg Sjöfn.
Já, þú má það. Ready?
Snyggt hjá þér. Þarna var það. Takk fyrir lengi.
Nei, ábyggilega er það
Matti, var ekki rétt hjá mér? Svona 20 mínútur eftir slúta byrjun. Já, svo hálf. Hálf byrjun strax. Já, það er rétt hjá mér. Strákarnir fóru að spyrja, ég sagði það er góð tíma. En hvað er sjömann það? Þetta er sjö. Þetta er geggjað, hvað er það?
Ló. Já, hann ætlar að fara bara við beinum að spila svona Þá förum við að byrja útsláttar hlutan. Í útslættinum er spilað þannig að það er kastað upp á hvort liðið byrjar að búlla. Það lið sem að vinnur pointtossið, það er ráða hvort það vil byrja eða ekki að búlla. Og búlli gengur í gegn. Hjá konunum er einn prílinn leikur sem er best af 9. Svo eru undanúrslitin best af 11 og úrslitaleikurinn best af 13. Og körlunum er best af 7. Svo best af 9, best af 11, best af 13. Það eru bara þær. Já, hérna meginn. Við erum þetta meginn af því að hvað segir við koma til mín. Við skiptum 16 manna úrslitum karla í tvennt, spilum á 4 hólum. Á spjaldi 5 eru Kalli og Skorri á móti Hallgrími og Davíð og það er Jónbi eða Þorbrón sem skrifar. Og spjaldi 9 er það Árni og Alexander á móti Jesper og Sigurgeiri og það er Atli, Kolbjörn eða Danni sem að skrifa. Upp á sviði er Vítor Kamil og þeir eru að spila á móti Jón Skúla og Hallgrími Smára. En það er Pálsævar eða Atli sem að skrifa. Og spjaldi 12 er það Ási og Siggi Tom á móti mér og Bjössa og Hólmar eða Anton skrifa þann leik. Og þegar þessi leikir klárast, þá er það lið sem að tapaði skrifa næsta leik á því spjaldi og í umferð nr. 2 eru það þá Þorgeir og Óli TH á móti Sævari og Ægi á spjaldi 5. Spjaldi 9 er það Pétur og Alex á móti Stenek og Sigurði. Á spjaldi upp á sviði er það Hólmar og Anton á móti Palla og Alla. Og á spjaldi 9 er það Anton og Danni á móti Jónba og Borgón. Þetta er seinni hlutin. Þið veit að kontos? Við erum búin. Það er einhverjum vandræðum að vera hérna ásvöldablaðið við baðinu. Ég væri alveg til í að taka 9 pílur enn. 17 hjá mér. Er ég rétt í að búa? Já, 12 ára. Jeps.
Þurfti maður ekki að fara til? Jó, ég held það.
Kemur á sig og grúpa. Skiptir bara þessi núna. Jó, ég taldi bara alveg villast. Já, vel gert.
ekki á stein? Já, ekki, ég sá það ekki. Nei. Já.
Þú hafði verið að detta hérna.
Aftur! Strákarnir, báðir saman. Þetta var algjört klúður. Fokking drasl. Já. Ok.
geyma þetta eitthvað. I know I get it. Ingibjörg. Já, ég ætla að gera það. Gerðu bara bakk. Já, nei.
Nei. Íður. Hola.
Ekki 14?
Nei. Ég er það, svona tekur nú 40. Varst þú til reyna að dóta 20? Jú. Góða pílur.
Jesús minn. Dýrið þessi 18 punkta. Það er sjá. Við erum samt Íslandsmeistar. Það verður ekki tekið á okkur.
better than that.
Devo avere la prosa acá. ¿Le ves la mente? Ahí sí. Fyrsta? Það var síðast af þessu? Ekki einu og fengið svo. Nei, það var svona síðast. Ég var bara að vera 5 ára. Já, það er rátt að fóra upp. Hann er að skrifa, frændi minn. Ég vona innan að það sé ekki frændi minn. Það væri eitthvað svo leys. Við tekjum ekki þátt í svoleiðis veðri.
Yo le quería pura la de